Ног скъолатӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ. Рахизфарсы районы дарддӕр архайынц цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Кусынц генералон пъланы фӕлгӕты. Ӕххӕст та йӕ кӕнынц Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ. Куыстыты иннӕ хай та къухы бафтыд хъӕуты комплексон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Рахизфарсы районы арӕзтадыл сӕ цӕст ахастой ме мкусджытӕ. Ацы ног скъолайы къӕсӕрӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг бакъахдзӕф кӕндзӕн 500 сабийӕ фылдӕр. Аразын ӕй райдыдтой фарон. Ӕртӕуӕладзыгон объект ныртӕккӕ у цӕттӕ. Интерактивон фӕйнӕджытӕ, 3D-принтертӕ, микроскоптӕ. Алы ахуыргӕнӕджы агъуыст дӕр нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уымӕй уӕлдай скъолайы ис сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ, цалдӕр спортивон фӕзы ӕмӕ кадетон кълас. Ӕнцонвадат уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Беслӕны дыккӕгӕм скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног ахуыры азы райдиан. Школу построили по плану развития генплана Беслана. Как видите, ну, вырисовывается очень блестящая картина, проект очень удобный, предусмотрены мероприятия для маломобильных учеников. Это пандусы, лифты по школе есть. Широкая уынгмӕ та тагъд уайын райдайдзысты районы ӕрыгон инженертӕ ӕмӕ биологтӕ. Сарӕзтой сын ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонджыты станцӕтӕ. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой хъӕрмуӕттӕ, стӕй радиоулӕнтӕй кусгӕ аппараттӕ фӕлварынӕн фӕзуат. Дыууӕ бӕстыхайы дӕр ис иухуызон уӕттӕ. Бӕлвырддӕр та лекторий, интерактивон хъӕзтытӕн бынат, рекреацитӕ, медпункт ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ. Для молодежи это очень важно для учебного процесса. Тут уже на вот этом на детском уровне прививаются какие-то профессии, любовь к профессиям, что им будет легче дальше уже выбирать себе в дальнейшем по жизни профессию какую-то, уже какие-то навыки приобретаются. Ног объекттӕ ӕрмӕст Беслӕны нӕ аразынц, Хуымӕллӕджы афӕдзы кӕронмӕ срӕвдз уыдзӕн спортивон комплекс. Ам сӕхи фӕлвардзысты хъӕбысхӕст ӕмӕ къуххӕстӕй. Спортӕй архайыны фадат дзы ӕрмӕст фӕсивӕдӕн нӕ уыдзӕн. Ӕнӕниз цардыуагмӕ ӕмхиц кӕндзысты чысылӕй, стырӕй ӕппӕт цӕрджыты дӕр. Зал размерами 30 на 18 метров. Это для борцов на два ковра. Будет еще зал, тренажерный зал, это уже для занятий армспортом и общая физическая подготовка. Фӕндаджы иннӕ фарс та аразынц спортивон фӕз, хъӕуы сывӕллӕттӕн ӕхсызгон лӕвар, цин кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ам уыдзӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ хи спортивон цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнынӕн. Республикӕйы ахӕм объекттӕ ис ӕрмӕст ӕртӕ. Очень классно. Мы с друзьями каждый день идем сюда после школы, тренируемся. Ныртӕккӕ районы райрӕзтӕн бирӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнынц. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуынц цӕрджыты ӕнцонвадат цардӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.